chicos, estamos en un vídeo enseñando pistolas de Airsoft. A ver, es bastante corto el vídeo. Lo primero que tenemos es una escopeta. Yo ya tengo aquí mi pistola. Y aquí está mi pistola. Madre mía. La vamos a sacar. Tengo el cargador por aquí. A ver. Ahora, Y solo vienen balas. Y listo. Aquí. Así se recarga. Se recargan por... la mía se recarga por aquí. Vale. Y la mía